Kayak ada yang turun dari tangga. Hei! Sebuah sekolah yang sudah terbengkalai, yang mengakibatkan banyaknya siswa merasakan fenomena kesurupan massal. Malam ini, tim Kabar Misteri datang untuk menguak fenomena yang terjadi. Temani malammu dengan keberanian, dekati hatimu dengan keimanan. Saya Kipran Lewu, inilah Kabar Misteri, mengungkap yang tak kasat mata. Mystery Seekers, kita kembali bertemu di zona horor Kabar Misteri, mengungkap fakta yang tak kasat mata. Pada episode kali ini, tim Ghost Investigator Kabar Misteri bersama Kiprana Lewu dan Caca si Lady Ghost Tarot Reader menuju salah satu kawasan di daerah Jawa Barat. Kedatangan kami malam tersebut adalah untuk melakukan pembuktian di salah satu tempat terbengkalai yang konon katanya angker. Bangunan yang berdiri di atas lahan seluas kurang lebih 2000 meter ini sebelumnya merupakan sebuah tempat belajar mengajar bagi warga setempat. Namun ada kisah misterius yang konon menjadi penyebab tempat ini ditinggalkan, yakni cerita kerasukan massal yang dialami banyak murid kala itu. Pasca kejadian misterius tersebut, lokasi bangunan berlantai 2 ini perlahan ditinggalkan masyarakat yang takut akan kejadian-kejadian gaib di luar nalar. Alhasil, bangunan yang baru ditinggalkan kurang lebih 3 tahun belakangan ini, kondisinya mulai mengalami tanda-tanda kerusakan tak terawat dan mencekam. Saya udah lama tinggal di sini. Saya sering mendengar suara-suara orang menangis dan seorang yang minta tolong gitu. Dan di lantai atas itu lebih seram lagi, ada orang kena kejadian kesurupan massal waktu saya masih tinggal di sini. Terbengkalai udah 3 tahun. Di lantai 2 lagi pada belajar bahasa Indonesia. Mungkin ya 1 atau 2 orang ya kesurupan gitu. Ya lama-lama tambah banyak, mungkin ya nggak bisa kehitung lah, ratusan orang yang kesurupan. Mystery Seekers. Selain itu juga ada kisah masyarakat yang menceritakan banyak mengalami kejadian gaib dari dalam dan sekitar lokasi. Fenomena-fenomena misterius seperti suara dan penampakan makhluk-makhluk gaib kerap diceritakan terjadi di lokasinya yang berdekatan dengan pemukiman warga. Kurang lebih 7 atau 8 tahun saya tinggal di sini. Pengalaman yang saya dengar di sini ada suara seorang ngobrol sekitar 8 orang atau 7 orang tiba-tiba menghilang. Kerap terdengar pula suara-suara seperti obrolan dan panggilan misterius yang konon kerap dialami orang yang melintasi di lokasi ini. Untuk itu pada malam ini kami akan menghadirkan hasil penelusuran tim Ghost Investigator Kabar Misteri dalam episode Misteri Kerasukan Massal. Pada penelusuran malam itu, Kiprana Lewu dan Caca Caroline ditemani oleh beberapa kontributor horor. Mereka akan mencoba mencari dan merasakan suasana serta fenomena gaib untuk membuktikan kisah-kisah misteri yang diceritakan bersemayam di dalamnya. Mystery Seekers, saya sudah bersama Caca Caroline yang akan menguak fenomena yang terjadi di bangunan ini. Cak, Ya, oke. apa yang kamu lihat pada saat kamu berada di sini? Anak kecil aja, banyak anak Anak kecil.
Terus ya paling suara-suara aja, sosoknya juga cuma satu doang yang dewasa ya. Apakah ini artinya banyak anak-anak di sini? Maksudnya residual energinya seperti Iya. itu? Iya. Dan residual energi seperti itu, terus masa pembangunannya ini juga bermasalah sih Ki, nanti akan kejawab dengan kartu aku. Mystery Seekers, tempat ini konon kabarnya sering banget mengalami fenomena kerasukan massal. Jadi saya nggak tahu ini dulunya bekas apa, tapi kalau dilihat dari bangku-bangku ini sepertinya pernah dijadikan tempat belajar. Iya, Di tempat bangunan. belajar. Walaupun tidak secara spesifik, saya melihatnya ini adalah ruang belajar. Namun kalau kita menyaksikan bangku-bangku yang terbengkalai ini seperti bangunan-bangunan bekas Sekolah. sekolahan, Iya, bekas sekolahan. seperti itu. Ya, Caca, nanti kamu bisa explore sama tim dari kontributor horor. Dari salah satu timnya nanti kamu ajak explore. Setelah itu habis kamu explore, saya akan coba explore ke dalam. Oke. Kalau gitu, Mystery Seekers, nanti seperti tadi sudah saya sampaikan, Caca akan melakukan explore bersama salah satu tim dari Doi. Terus setelah itu baru saya akan melakukan explore. Oke? Oke. Tetap saksikan terus hanya di Kabar Misteri. Mystery Seekers, sesi penelusuran kami kali ini dimulai dengan eksplorasi yang dilakukan Caca Caroline bersama seorang pemuda bernama Ibnu. Mereka akan menyusuri setiap ruangan dan lantai bangunan tersebut untuk mendapatkan informasi yang terpendam di dalamnya. Oke, Mystery Seekers. Malam ini gue ditemenin sama Ibnu. Oke, siap. Oke. Kita lagi di sekolah. Sekolah ini sudah terbengkalai 3 tahun, guys. Kelasnya, guys. Gua akan explore seluruh kelas ini. Langkah di sini. Assalamualaikum. Tadi di sini ada kaki anak kecil nih. Langkahnya cepat sekali. Assalamualaikum. Belum, Jadi ini pertama kali ya. pertama kali ya. Di sana ada jajaran toilet, guys. Ini kayak ada yang sebelah sini. Coba dong, Kak. Ini apa ya? Ini kayaknya gudang deh. Assalamualaikum. Ada suara tali goyang, gengs. Di sana kayak ada pintu lagi. Nih,
Kali ini goyang. Tuh ini goyang kok. Goyang. Asli. Ini ruangan, samping ini ruangan. Tuh, astagfirullahaladzim. Ada yang lempar, ada lemparan di pojok. Situ. Iya tadi. Nggak bisa ini. Ini udah tertutup. Tertutup deh, tadi nggak ada. Ngomong aja sama Mystery Seekers kalau ada suara apa-apa. Oke. Ini ruangan IKS. Ruangan untuk Ini 3 tahun kan Terbengkalai. sini. Assalamualaikum. Apa? Kesini tuh belum. Kayak Ke bawah. iya, kayak ada ruangan lagi, ruangan kotak juga. Mungkin itu buat Oh, Mystery Seekers ini ada ruangan lagi. Lihat ya. Gini doang. Udah. gudang ya, buat menyimpan barang-barang. Coba ini ada sosok sih. Assalamualaikum. Kalau di bagian bawah itu belum Assalamualaikum. sekuat atmosfer di lantai atas ini. Kita coba kasih sini ya. Kita cari tahu sosok di katanya di ruang ini di sini ya. Iya. Ini angker ya. Halo. Assalamualaikum. Hah. Ada suara tadi. Dengar nggak? Apa daun ini ya? Ini daun kan? Apa nih? Coba lihat. Iya, daun itu. Daun yang merambat ke atas jendela. Pegang ini. Ada ibu di sini. Sini. Nih. Oke, kayak begini. Oh, bisa tuh. Ya. Jelas kan? Jelas. Jongkok udah pas. Pas. Dan oke, Mystery Seekers, kita buka kartu. Konon katanya bangunan ini sudah 3 tahun terbengkalai dan sebelum ditutup di sini ada terjadi kerasukan besar. Oke, tadi aku di sini ada kaki anak kecil. Oke, di sini, oke Mystery Seekers, aku mau coba untuk buka kartu di sini. Ada apa sebenarnya? Dan aku bakal buka kartu di 2 tempat, di sini sama ada di bawah tadi. Karena di bawah tadi itu aku mendapatkan rasa yang sangat sedih. Nah di ujung sana itu kita dilempar tadi ya, dilempar. Oke. Ini kayak merasa kita tuh lagi dipantau tuh. Kayak ada yang Iya, memperhatikan. iya, baru kita.
tunggu. Kamu agak maju dikit. Oke, Mr. Seekers. Aku punya pertanyaan. Siapa sosok di ruangan ini? Dari suara tadi. Oh, sosoknya laki-laki. Sosoknya anak kecil, laki-laki. Jadi ini adalah sosok anak kecil laki-laki ya. Oke. Jadi, aku mau tanya, kenapa tempat ini sering ada kerasukan massal sebelum ditutup? Kita buka. Karena di sini pas lagi masa pembangunannya memakan banyak korban. Di sini ada kartu yang Memakan banyak korban, bisa pas memakan pembangunan ini. banyak korban Korban. semenjak ini didirikan. Iya, sini. Nah, ini saat pembangunan ini ada beberapa korban lah yang mengakibatkan bangunan ini angker, dan ya itu makanya pas pembangunannya udah jadi Sering ada yang kelas masalah. Karena di awal pembangunan itu sudah tidak baik. Oke, pertanyaannya adalah udah menceritakan ini ya. Yang dominan perempuan, Mr. Seekers, tapi dia menjaga ini, jaga, dan dia yang mengakibatkan